7er lor MBC, finn ariv ler pou linformasion an kreol. Toutswit, bann tit ki finn retenir latansion azordi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn komant plizier size daktialite azordi tanto, bann size kouma pri lesans ek osi arestasion Bruno Laurette. Devlopman lor devlopman dan pei, sa kout la dan Wooton kot enn nouvo bypass pe trouv lizour ek sa pou fasilit sirkilasion. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn devwal plak koumansman travo azordi. Dan konpetision spor paralinpik dan Portigal, nou ti pei finn ankor briye, nou bann konpatriot finn gagn nef meday lor. Direksion Mare Chicose dan sa zournal la, kot 50% sirfas ki finn brile finn resi tegn. Bann lotorite pe dir ki sitiasion sou kontrol. Lor la, bann analiz kalite ler ek dilo pe kontigne. Ek bann nouvel deor, 14 dimoun finn perdi lavi apre enn glisman terin dan Cameroun. Madam, mamzel, misie, bonswar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn fer lepwin lor kestion pri lesans ek bann lezot tem daktialite azordi tanto. Stabilization Account, STC, li defisiter parski ogmantasion bann pri petrol dan lepase napa finn reperkite lor bann konsomater, ek Premie Minis finn rapel komie bann mezir finn pran ek komie sibsid finn done pou ed popilasion lor diri, lafarinn, gaz menaze, dilwil ek grin sek. Premie Minis finn osi deplor latitid lopozision lor kestion pri lesans. A bann kestion lor arestasion Bruno Laurette, Premie Minis finn koz lor proksimite Parti Travayis avek sispe la dan zafer ladrog. Li dir osi ki se lakour ki pou pran stand lor bann alegasion ki bann avoka ek bann politisien finn fer ziska ler. Finn investi 337,5 milion roupi dan enn nouvo bypass avek de lane pre kot ronpwin Wooton. Sa pou vinn alez trafik dan de direksion. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn devwal plak komemoratif azordi tanto. Plizier lezot personalite ti osi prezan. Premie Minis finn osi donn kou danvwa bann travay Road Development Authority sou lezid Minister Infrastriktir Nasional. Bann travay sipoze fini an mars 2024. Apre sa, 60% veikil pou servi sa bypass la. Reportaz. Se pa ankor peak time dan sirkilasion, me deza kantite veikil finn koumans ogmante. Anviron 4000 otomobilis anprint sa ronpwin la ozer de pwint, gramatin ek lapremidi. Tan datant li relativman lon, 15 a 20 minit, parfwa plis, avek enn ralantisman lor 1 kilomet. Sa pou ed boukou bann lotomobilis ki sorti sirtou dan les, ek inpe an partikilie partou, dan lesid partou. Me sa kre enn anbouteyaz extra mons, hein, sirtou pandan le peak hours. Be, definitivman, sa pou ed nou boukou. E nou ti a swete, nou dir a Premie Minis ki kontign amenn bann devlopman parey pou nou. Lematin, si mo dir, bann zanfan bizin rant lekol 8 er, mo bizin sorti omwin 7 er mwin 15. E si pou ena flyover la, petet kapav enn 7 er 15, 7 er 20, ki pi pa moka. Mwa, mo travay a Rose Belle. Alor, mo bizin pran samem pou mo ale, se mo sel pwin dakse. E alor, lematin, parfwa li bloke, lapremidi osi, kan mo retourne, li bloke. Depan le trafik, me parfwa kapav 15 minit, 20 minit. Ti pou bon si ti ena enn flyover, nou pa ti pou bloke sa kantite la dan sirkilasion. Parski 20, 25 minit, nou res zis sa ti bout la, la, nou pa bouze lematin. Pou dekonzestionn trafik, Road Development Authority pou konstrir enn esanzer lor 80 met. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, okote plizier lezot personalite, finn pran konesans sa proze la lindi apremidi. Enn flyover modern ki pou amenn enn pli gran fluidite. Donk, pou bann seki pe sorti ver direksion Port Louis, pe al ver lesid, bann seki pe sorti lesid, pou al ver lenor, zot pou al enn sel tre. E donk, bann seki pou bizin al, ke se swa Camp Fouquereaux, Kartie Militer, bann lezot landrwa. E la osi, zot pou trouve ki pou ena enn pli gran fluidite dan trafik. Donk, se lobzektif de nou mision pou kontigne travay, amelior le rezo routie. E apre sa, ena ankor lezot proze, hein, ki ankour. E ena lezot proze ki pou vini osi. Donk, nou kontigne. Nou fer larout vinn pli sir, nou fer larout vinn enn plas pli fasil pou dimoun kapav bouze de enn parti de nou pei pou al lot parti de nou pei. Enn laranp lor 300 met pou donn akse a flyover a de vwa de 20,5 met de larz, pou ena bann bretel pou enn akse pli direk pou bann dimoun ki pe al ver lest ou ver Curepipe. Le gouvernman, atraver la RDA, inn vinn de lavan avek la konstriksion d'enn flyover ki pou pran anviron 60 % di trafik egzistan, setadir bann veikil ki pe al ver le nor e le sid. E sa pou kre enn free flow lor motorway ant le ronpwin de Camp Fouquereaux e ronpwin La Vigie. Santie pou koumanse sa semenn la ek pou pran fin an mars 2024. RDA pe prevwar bann ti deviasion lor trafik pandan dire travo. Nou ansene avek sa exelan nouvel la, Moris finn briye yer dan Portigal ek azordi osi. Nou bann konpatriot finn gagn nef meday lor, enn san fot pou Noémie Alphonse ki finn disting li an 100 met, 800 met, 1500 met ek an 5000 met fotey. Ou pou dakor, Koup di Mond, se enn levennman ki plizier Morisien pe swiv avek bel langouman. Li interes tou dimoun, tipti kouma gran. Parey pou nou bann parlmanter ki finn koz lor zot lekip prefere. Je trouverai le temps d'assister à quelques matchs que la télévision nationale est en train de nous proposer. Et j'ai une petite préférence pour certaines équipes. Et je souhaite aussi que nos représentants africains, notamment le Sénégal, aillent loin, très, très loin même, je dirais, dans cette très belle compétition. Depi lontan, mo siport Oland epi Belzik. Bon, toulede dan enn pozision, pankor travers sa premie kap la. Deza yer, Belzik inn perdi, ek Oland si pankor vinn dan sa pozision konfortab la. Nou gete kot zot ale. Surprise en surprise, jour après jour, nou trouv bann gran lekip pe gagn bate, e nou trouv lemerzans de bann ti lekip ki nou ti pe dir. Donk, azordi, le football inn sanze drastikman. Mo kontan get bon football, mwa. Yer ti enn zourne sarze yer, me mo pa finn ezite pou swiv le match ant Lespagn e Lalmagn. Mo gete ziska 1 er dimatin, mo kapav dir ou. Donk, mo enn amoure di foot, me mo pena lekip prefere as such. Kanta mwa, mo pe swiv bann match, mo pe regard bann match an fami. Mwa, mo ti garson, mo madam, mo bann zanfan, mo papa. E petet, dan le zour a venir, sertin match, mo pou get ek mo bann kamarad. Yer, mwa, a Madrid. Koup di Mond touzour dan Qatar, match ant Kameroun ek Serbi finn al draw, 3-3. Enn match sirtou avek bann zoli gol. Serbi pou zwe kont Laswis vandredi 11 er aswar. Lot kote, Brezil ek Kameroun pou fas a fas. Bizin osi kone ki azordi 8 er aswar, Brezil pou zwe kont Laswis. Ek mo ti ape dir ou li inpe pli boner, Moris finn briye yer dan Portigal. Nou bann konpatriot finn gagn nef meday lor, enn san fot pou Noémie Alphonse ki finn disting li an 100 met, 800 met, 1500 met ek an 5000 met fotey. Anou get sa ansam. Indomptab lor lapis, Noémie Alphonse finn fer retantir nou lim nasional dan Portigal. Sa konpetision International Wheelchair and Amputee Sports Federation World Games finn regroup 30 pei atraver lemond. Nou konpatriot finn disting li dan 1500 met e li finn rekolte so trwaziem meday lor dan sa konpetision la, apre meday lor ki li finn dekrose dan 100 met e 800 met samdi. Noémie Alphonse finn inpoze devan de reprezantan Etazini dimans. Tre kontan de mo katriem meday, mem si letan la li pa tro extra extra, ti fer extra fre se matin, me se pa enn exkiz, se mo katriem meday lor mo katriem kours, tre kontan. Lot Morisien ki'nn disting li dan Portigal, Roberto Michel, li'nn pran premie plas dan 200 met T34, T54. Apre so meday darzan dan 100 met, Brandy Perrine finn dekros meday lor dan 200 met. Mo ase satisfe mo performans lor 200 met, meday lor, e se enn pwin pozitif pou terminn lane dan dernie konpetision. Moris ti reprezante par sis sportif e de coach. Ladelegasion pou rant o pei sa merkredi la. Kouma mo ti ape dir ou li, ou pou dakor, Koup di Mond, se enn levennman ki plizier Morisien pe swiv avek bel langouman. Li interes tou dimoun, tipti kouma gran, parey pou nou bann parlmanter ki finn koz lor zot lekip prefere. Je trouverai le temps d'assister à quelques matchs que la télévision nationale est en train de nous proposer. Et j'ai une petite préférence pour certaines équipes. Et je souhaite aussi que nos représentants africains, notamment le Sénégal, aillent loin, très, très loin même, je dirais, dans cette très belle compétition. Depi lontan, mo siport Oland epi Belzik. Bon, toulede dan enn pozision, pankor travers sa premie kap la. Deza yer, Belzik inn perdi ek Oland si pankor vinn dan sa pozision konfortab la. Nou gete kot zot ale. Surprise en surprise, jour après jour, nou trouv bann gran lekip pe gagn bate, e nou trouv lemerzans de bann ti lekip ki nou ti pe dir. Donk, azordi, le football inn sanze drastikman. Mo kontan get bon football, mwa. Yer, ti enn zourne sarze yer, me mo pa finn ezite pou swiv le match ant Lespagne e Lalmagn. Mo gete ziska 1 er dimatin, mo kapav dir ou. Donk, mo enn amoure di foot, me mo pena lekip prefere as such. Kanta mwa, mo pe swiv bann match, mo pe regard bann match an fami. Mwa, mo ti garson, mo madam, mo bann zanfan, mo papa. E petet, dan le zour a venir, sertin match, mo pou get ek mo bann kamarad. Yer, mwa, a Madrid, mo'nn swiv enn match dan enn kafe ant Lespagne e Lalmagn, dan enn lanbians indeskriptib. Me la, mo pe trouv lachit de bann zean sirtou, hein. Bon, mo panse se sa. E sa labote di spor. E sa, kan nou trouv bann peti eta ki pa neseserman ki ti pe briye o nivo internasional, perform osi bien ki sa o nivo internasional, sa fer nou extreman plezir. Ben, mo preferans, se plito le Brezil. Ben, me kanmem, mo panse li pou gagn enn opozision extreman feros. Fer enn devwar, mo get tou match ki Lafrik pe zwe, bann pei afrikin. Me malerezman, mo trouv koumadir koup la, li pou real Brezil pou enn siziem fwa. Mo lekip se Brezil. Pourkwa Brezil? Parski Brezil, se enn lekip ki zwe football avek so leker avan tou. E zot sanpion di mond a senk repriz. Dernie fwa zot ti lev koup, se an 2002. Ben, enn de bann pli gran non dan listwar di football mem, kan nou rapel sa bann non la, nou pe koz Pelé, nou pe koz Coutinho, nou pe koz Neymar, nou pe koz Ronaldinho. Anfin, ena telman, telman bann gran zwer de football, e sa bann zwer la sorti depi lekip nasional Brezil. Pe esey, dan lamezir di posib, swiv enn maximum de match ki mo kapav. Alor, kouma boukou Morisien kone, mo enn fervan siporter de lekip de Frans depi, kapav dir depi mo zanfan. Donk, me mo osi swiv bann lekip afrikenn. Mo swete, si se pa Lafrans, me enn de bann ekip afrikenn ki kapav zisteman lev sa koup la. Par rapor a bann presedan Koup di Mond, mo toultan ti ena enn ti koudker pou Lalmagn, me mo donn tou lekip zot sans. Nou gete kar de final la, kisannla ler mo koumans soutenir enn lekip. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn fer lepwin lor kestion pri lesans ek bann lezot tem daktialite azordi tanto. Stabilization Account, STC, li defisiter parski ogmantasion bann pri petrol dan lepase napa finn reperkite lor bann konsomater. Ek Premie Minis finn rapel komie bann mezir finn pran ek komie sibsid finn done pou ed popilasion lor diri, lafarinn, gaz menaze, dilwil ek grin sek. Premie Minis finn osi deplor latitid lopozision lor kestion pri lesans. A bann kestion lor arestasion Bruno Lorette, Premie Minis finn koz lor proximite Parti Travayis avek sispe la dan zafer ladrog. Li dir osi ki se lakour ki pou pran stand lor bann alegasion ki bann avoka ek bann politisien finn fer. Ziska ler, mo propoz ou ekout bann repons Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Kan pri ti monte, nou ti pas enn regleman pou ki nou donn laposibilite pou pa ogmant pri. Me kan nou fer sa, be STC, li vinn defisiter. Ou kone Price Stabilization Account, zordi li defisiter par miliar, par miliar de roupi. Nou pa kapav les enn institision kouma STC, kan pou fer lodit, li pa pou enn going concern, li pou al an likidasion, li pou al an ferme. Eski se sa ki dimoun pe dir nou bizin fer? Alor, lakoz sa, kan lapersonn, anfin, li pa ena ekrir mwa, li, par personn interpoze, inn avoy mwa enn korespondans. Me mo dir, pou montre nou bonn fwa, nou, le minis Callichurn inn resevwar sa bann reprezantan la. Inn explik zot kel e lasitiasion e kifer pa kapav bes, pa ti kapav bes le pri. Right? Mintnan, li pe persiste. La, zordi, mo'nn fek resevwar enn let de li, parski mo ti fini reponn li, mwa. Mo ti fini reponn mwa osi, kan enn let ti adrese a mwa, mo'nn fini dir seki ena pou dir. Me li pe persiste. Me mo bizin dir, se pa zistifie. E apre nou, gouvernman, nou pa travay koumsa. Me ki ou krwar, mwa, ou krwar Premie Minis, mo travay koumsa, mwa? Enn dimoun vini met lagrev de lafin, savedir mo bizin aksepte seki li pe demande. Me tou dimoun fer grev de lafin atraver lepei lerla. Sakenn pou dimann, enn pou dimann lot zafer, lot pou dimann lot zafer. Donk, li bizin pran so responsabilite. E mo trouv sa fransman revoltan ki mo apel zot bann korbo zordi, sa bann politisien de lopozision la. Parski zot, kouma zot pou trouv enn sitiasion kot zot kapav tir kapital politik, ale, al ankouraz li, ariv seki ariv pou sa boug la, pa mem kone ki pou ariv li, zot, zot pe ale ankouraz li mem, dir li kontigne, al dan sa direksion la. Ou apel sa bann politisien responsab? Anfin. Donk, mo espere ki li vinn a de meyer santiman e ki li realize ki se pa lafason de fer. Lafason de fer, se ki, evidaman, nou, kom enn gouvernman, nou pa bizin atann ki bann dimoun kouma li vinn dimann nou fer kiksoz. Laprev inn deza fer, mwa, mo gouvernman, sirtou pou bann dimoun vilnerab. Sa kantite kiksoz ki nou, bann mezir ki nou'nn pran dan lepase, ki nou pe kontigne pran, pou esey aport enn soulazman pou lapopilasion, ne serait-ce que an term de linflasion mem, piske nou pe koz linflasion. Me bann mezir ki nou'nn pran atraver STC, konsernan bann komodite de baz, bann sibsid ki nou pe done par miliar, la lor diri, lor lafarinn, lor gaz menaze, lor delwil komestib, lor dile, lor grin sek, ou realize konbien miliar sa arive? Be nou pe fer sa parski nou konsian ki avek pri ki'nn ogmante, ena sertenn bann menaz pe fer fas bann difikilte, be nou ofer zot omwin enn soulazman pou zot kapav gagn akse a sa bann komodite de baz pou zot. E dan enn sitiasion, pa zis Moris ki pe fer fas sa sitiasion la. Ena sirtou bann politisien de lopozision fer krwar koumadir zis Moris pe konn linflasion, zot pa pe trouve ki pe arive Langleter, Lafrans. Anfin, ena pei pe rant dan resesion. Nou, nou pe al konn krwasans pozitif, ena pei pe rant dan resesion. Me kifer dimoun pa dir sa? Kifer pa koz sa? Kifer bann zournalis pa koz sa? Fransman. Me zot fou zis konsantre lor zis Moris, koumsi linflasion li zis Moris. Lotorite pe azir, nou enn eta de drwa. Ena lakour, ena seki bann sispe, zot ena zot defans, se pa a mwa de zize. Mo pa lakour, mo pa mazistra mwa, mo pa ziz. Right? Mwa, biensir, mo swiv seki pe arive, mo swiv seki pe dir de par e dot. Me lakour, li, li pou determine si vremem dan enn ka ena maldonn, be li ava dir. E an fonksion de sa, efektivman, mo pa la pou toler okenn lotorite ki pa fer zot travay bien, hein, oubien ki al kont lalwa. Si ena dimoun dan lafors polisier ki pa fer zot travay korekteman, be zot pou bizin sibir le konsekans. Me selman si ena dimoun pe fer zot travay avek onette, epi amenn sa konba ki gouvernman pe amene pou konbat ladrog, trafikan, be pe inport ki li ete, pena pou mwa, pena kouler, pena relizion, pena kominote, parski sa bann dimoun la, si zot pe fer enn komers de lamor, zot pe touy e zot pe anpwazonn nou popilasion e nou bann zenn, be zot bizin, zot pey le konsekans osi. Ou kone ki vinn enn lamod? Mwa osi, mo enn avoka, mo enn avoka, mo'nn pratike pandan enpe letan, mo koleg inn pli lontan ki mwa. Li vinn enn lamod aster. Tou sa, tou defans se planting. Hein? Taler nou pou gagn enn kategori de planter. planting, tou zafer planting, enn kiksoz inn arive, inn plante. Oh, anfin. Yo serye. E fransman, mo get sa bann avoka ki pe defann sa bann trafikan la. Mo pe koz, mo kone, mwa, mo aksepte, dayer, mo enn avoka. Mo pa dir ki enn avoka pa gagn drwa defann enn akize. Sertennman, se nou profesion sa. Me ena enn diferans ant defann enn akize ek vinn konplis ek enn akize. E malerezman, mo pa kone si pa Bar Council li trouv ki pe arive, mo pa kone, zidisier, mo sir zot pe apresie, ena bann ziz, bann mazistra. Petet zot pe trouve, zot ena zot prop lopinion. Me mwa, kan mo pe trouv dan sertin ka, ki manier pe fer, me se du jamais vu. Antouka, depi mwa mo pratike, zame mo trouv sa kalite konportman de sertin, mo dir bien, de sertin. Mo pa kapav fer komanter lor la, li enn kes ki devan lakour aktielman, ena enn lanket pe fer, ena statement pe pran, de part et d'autre. Mo pa kapav fer enn komanter lor la, mwa. Lafwa dernier, ou ti fer enn komanter. Lor kwa? So konplisite avek le Parti Travayis, tou sa. Ah, sa wi. Hein? Me eski li enn sekre, ou la? Pa, li enn sekre pou kikenn ki Parti Travayis ek Bruno Lorette pa'nn finn an partenarya politik pandan tou sa letan la? Me kot nou pe viv? Anfin, eskiz mwa, si ou pa trouv sa, mo bien pene si ou pa trouv sa. Me mwa, ou realiz ou, Bruno Lorette fer enn parti politik ki'nn fek ne sa, right? Li fer enn manifestasion. Zis pou donn ou enn lexanp, le Parti Travayis donn enn mo dord, tou so bann depite donn enn mo dord a tou so bann partizan, dir vini, vinn manifeste. Pa zis donn mo dord. Le lider di Parti Travayis limem, li vinn dan manifestasion. Ou kone sa koudpwin la avek Bruno Lorette, ki vedir? Li pa vedir mo pe dir ou bonzour selman. Li pe dir ki nou ansam dan enn konba. E kom enn zournalis, mo espere ou gagn lokazion browse inpe lor Facebook de Dokter Arvind Boolell. Mo espere li pa'nn tir inpe so bann post aster. Al gete tou so bann post ki li'nn mete, kot li ek Bruno Lorette. Me enn parti ki pe degringole, pe kontign degringole. Tirbilans, se enn mo tro feb sa. Hein? Zordi, kot MMM inn arive zordi? MMM inn ariv pe mandie avek Dokter Navin Ramgoolam. Beranze inn, ou kone, literalman, hein, mo pa pe fer sa kom enn joke. Li'nn alonze anba, devan Dokter Navin Ramgoolam, li pe dir, rann enn servis, fer enn lalians, silvouple. Ala kot li ete, ala kot li pe amenn bann militan. Ou'nn gete komie inn kit parti la. Tou problem ki zot gagne, se momem. Hein? Zot gagn problem ant zot, se momem. E mo fer, mo ledo larz. La ou pe trouv problem. Enn lot problem, ou kone ki problem ki pe ena la? Nou pa obzerve, nou pa trouve dan Parti Travayis. Pa dir mwa zot pa kone ki problem la ete. Non, sa se, mo apel sa bann tipti. Parski Damry, li mem pa depite, Akil Bissessar, enn lot personalite ankor. Non, ant de depite, silvouple, ki pe arive la. Sa osi momem sa. Mwa ki pe koz sa la. Gete ou pou tande la, kikfwa dan le zour a venir. Bann nouvel deor apre enn poz pib. Les jolis deals d'Intermart reviennent. Échangez vos points privilèges One World et profitez des jolis deals sur le air fryer, le nettoyeur haute pression Black & Decker, le ventilateur West Point, l'imprimante Canon, le barbecue grill et parmi tant d'autres. Alors, c'est pas joli tout ça ? Intermart, tous unis contre la vie chère. Donk, pou bann dernie nouvel an kreol, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou port ou bien.